My people for Africa, our people for Africa. Emi mani rowa wa agbere ivo. Make una dey take am easy. Una children when they dey abroad, they use medicine till they survive every day. There are people here in abroad taking drugs every day just to live. Pikin when he never reach 30 years, when he never reach 40 years. My people, this is the part 3 of the previous videos I did before. Make una dey take am easy. High blood pressure wan finish most of una children for abroad. High blood pressure wan finish most people for abroad. Not only that, people dey wey me know, when age never even reach anywhere, that are taking drugs. Hi, God. That are taking drugs to survive here in Europe. They no start am from Africa. They must take that drugs every day. If dem no take am, forget, that person don go. Wetin dey happen? Why e be say if person just, I continue to ask this question. Why e be say if person just enter abroad, e go just come turn to pikin naya zizo bomuyada? I no know. E go just come turn to the, I no know whether e come be like say the love no come, love from parents, papa, mama, no come dey for that pikin when e dey abroad as e dey for the ones when e dey Africa. They go lie to you. They go do all sort of things, deceive you. But then, and the most important thing in this matter is this: they will think you don't know. They don't know say you just dey let go. Say, "Make I just leave there." They think say I no know. Ah, make una take am easy. Abeg, if you know say you dey abroad, send this video go give your papa and your mama or your siblings for Africa. Tell them say many people dey abroad here na beg, Pambiala beg na dem dey do to shop, to pay their house rent. They go give them 1 cent, 1 euro, 2 euro. They dey sit down for domot. They do shoro, they sit down for domot. They beg, beg, person dey come, person wey enter the supermarket go stretch am like this, abeg na. Na people dey do, some people. Send am go give them, tell them say some children dey abroad there wey be say na drugs they take dey live. Because too much thickness, too much thickness wan finish person. Ah, as dem dey talk for Igbo, make una zukwa nike, wa gbere iwo. Make una dey pity for una children when e dey abroad. Yes, that pikin come abroad, make e come do something for family. But if e be say the thing no come go the way when she take plan am, abeg, make una take am easy, jejeje with that pikin. Abeg.